Yang akan kita lepas itu dari mesin TV lamanya adalah kabel powernya, kabel gosing yang ketabung, kabel yoknya kita lepas juga atau sanggulnya, lalu kabel speaker, lalu kabel ground yang dari tabung menuju RGB. Ini harus kita lepas juga kabelnya. Kita tarik mundur pelan-pelan ke belakang sambil digoyang-goyang sedikit. Ya, seperti ini. Yang perlu kita perhatikan dalam pemasangan TV Cina ini, mesin TV Cina baru ini adalah soket RGB-nya harus pas ke leher tabung. Harus pas ya. Kalau tidak pas bisa korslet nanti. Jadi yang perlu kita ganti adalah kabelnya, kabel sanggul atau yoknya ini. Karena soketnya berbeda dengan soket untuk TV Cina-nya. Dia soket TV Cina-nya seperti ini. Jadi ini yang harus kita pasang ke mesin barunya, dan ini yang kita pasang ke ujung atau ke sanggulnya, ke sininya. Jadi pemasangan kabelnya seperti ini. Kabel yang merah di belakang sebelah kanan, yang biru di sampingnya, yang putih dan hitam ini boleh dibalik kalau gambarnya nanti terbalik. Yang putih dan hitam boleh dibalik karena kalau gambarnya terbalik kabelnya boleh dibalik. Untuk kabel gosingnya, karena dia soketnya kecil, kita boleh putuskan dan boleh langsung disolder ke soket di mesinnya, atau bisa juga disambung menggunakan soket kabel AC yang bekas, yang sisa. Solder ke sini. Jadi tinggal kita tancapkan nanti ke mesin. Ini untuk soket gosingnya. Kita akan coba hidupkan ya. Ya, dia tampilannya akan seperti ini, warna biru saja, karena kita perlu memprogram ulang mencari siaran secara otomatis dengan cara kita tekan tombol menu sambil kita perhatikan layarnya, lalu kita cari bagian siarannya, kita tekan lagi tombol menunya sampai muncul pilihan auto set atau cari siaran otomatis. Dan juga sambil kita colokkan antena ya, supaya dia langsung mencari siaran secara otomatis. Kalau sudah seperti ini, kita pilih bagian auto tune-nya. Kita pilih menggunakan tombol channel P positif dan P negatif. Kita pilih P. Kalau terlalu lama dia akan hilang lagi. Kita akan tes lagi ya. Lalu kita pilih
seperti ini, auto tune warna merah. Cerminnya agak buram ya. Kita pilih positif, P positif, volume positif. Dia akan mencari sendiri. Kita akan tunggu sampai selesai ya.